Salut à tous et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, nouvelle vidéo de présentation de l'Epic S-Works World Cup 2023. Mais avant de passer à la présentation, je tenais à vous remercier parce qu'on vient de passer les 500 abonnés sur la chaîne. Donc continuez de commenter, liker mes vidéos, je me ferai un plaisir de vous répondre dans l'espace commentaire. Et surtout, abonnez-vous. À l'avant du vélo, on dispose d'une RockShox Seed avec le système Brain et elle développe 110 mm de débattement. À l'arrière, on a un amortisseur RockShox Specialized spécialement conçu pour le nouvel Epic World Cup qui dispose lui de 75 mm de débattement. Du côté du poste de pilotage, Specialized propose désormais un cintre intégré Reval Control SL en carbone qui lui est en 780 mm et pèse 250 grammes. Et normalement le vélo est vendu en série avec une tige de selle Reval, mais moi j'ai préféré monter une RockShox River by XS pour le confort, l'agilité. Pour les freins, on est en SRAM Level Ultimate. Et pour la transmission, on a la nouvelle transmission SRAM XXSL avec capteur de puissance intégré, un plateau en 34 dents et une cassette en 10-52. Le vélo est équipé de roues Reval Control SL en carbone. Les pneus sont montés en tubeless. À l'avant, on a un Fast Track en 2,35 et à l'arrière, un Renegade en 2,35. Une très bonne monte de pneus, très sécurisante. L'Epic World Cup 2023 est au prix de 12 500 €. Le vélo en série avec la tige de selle classique et les deux portes bidons est annoncé à 9,5 kg. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. J'espère que celle-ci vous aura plu. On se retrouve rapidement dans de nouvelles vidéos, soit de présentation matos ou sur des sorties. Et n'oubliez pas de vous abonner. Allez, à plus!